Bon Diu, quina misèra aquela gata! E de qué t'a fait? E m'a fait que dempuèi una setmana arrèsta pas de far de musica. E n'ai un fasti que se pòt pas dire. Mais c'est pas sa faute, la pauvròta, elle est amoureuse. Ò, e pardí, ai de mai de fabricar aquela tracassa. Me parlas d'un trabalh? Mais enfin, que te pòt far que tu sapas te pèrdre qu'elle soit amoureuse? Aquò's son dret, c'est son droit tout de même. Ò, aquò's son dret le pus naturèl, plan segur. Mès çò que i repròchi, aquò's de bramar, e surtot de bramar la nèit. Ah, mon paure dròlle, mon paure petit, sabi pas cossí venes, je ne sais pas comment tu viens, mais pòdes pas res suportar. Res suportar? I a portant mai de 30 ans que te supòrti. E se tròba qu'aquò's pas res? Que dises? Ah, oh, Jacotin, mon filh, ne me dis pas des insolences, sinon i aurà de tapatge, i aurà de tapatge. Ah, atal. Ana véser que dins 5 minutas nos anam escarpir. E tot aquò a causa d'aquela garça de gata. Ah. De nom de mila nom d'un sòrt. E sabi pas çò que me reten de l'escanar. De l'escanar? Oh, perfectament. Ensaja un pauc, essaye. Tè, se tu es pas un feignant, essaye-le, tè, cossí an aquela paura bèstia sans defensa. Cette pauvre bête sans défense, bogre de crapula. E sabes çò que te còsta, ça, eh? Vertat, eh? Ah, es vertat aquò? Une bête qui a pas plus aimable, c'est la plus douce, la plus brave, mais enfin, c'est pas sa faute, c'est dans sa nature de miauler. Oh, surtot quand le mal d'amor la rosèga. E perfectament. Aquò la destraca, pardí. Alors, tu te souviens pas, toi, eh? Te soveniás pas cossí fasiás quand tu étais amoureux? Ah, as plan rason d'o dire. Ah, quand tombèri amorós de tu, plan segur qu'èri destracat. Eh, que s'aviái avut ton bon sens. Jacotin, si tu continues à me dire des sottises, aquò se va gastar, ça va se gâter, tu entends? Bon, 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 te fâches pas. Vai véser aquò. En tot cas, jo, quand èri amorós, anavi pas augurar a travèrs tota la comuna per enquiquinar le paure monde. Diu, que soi bèth, mon Diu, que tu es bèth. Mon Diu, que bèth, aquel òme, mès aquí pro d'istoèras, eh? E me fas pèrdre de temps. Allez, que me cal despachar de partir ara. E ont vòs anar? E c'est la frasi, elle m'attend pour replanter la salade. Alavetz, te'n vas? Mais puisque te disi que la frasi m'attend, elle m'attend, je lui dois une journée depuis qu'elle est venue me soigner pour la grippe. E i ai prometut d'i anar uèi, alors. E m'abandonas atal? Ah, aquò te fa de pena? E après las amabilitats de totara, m'estonariá. Enfin, me fa pas de pena que partes. Ah. Mès, qual es que me farà la sopa? Ah, es aquò que te tracassa, eh? E ben, te debrolharàs. T'as pas estropiat? Sabes ont son las olas? E damòra un tròç de salsissa dins le bufet. Tu as de la saucisse dans le buffet, alors. Et je serai tout seul pour manger. E non, ne seràs pas tot sol. Alors, je te laisse la chatte, te laissi la gata, allez, vai. E ben, te remèrcii. Et Catinou s'en va, laissant en tête-à-tête les deux ennemis implacables, Jacouti et la chatte. Vers 10 heures, notre ami Jacouti se met en devoir de préparer son repas. Ah, e ben, es pas una rason per me laissar morir de fam. E qu'ai justament l'estomac dins les talons. Venga, ont es aquela salsissa? At vejam dins le bufet. Que n'i a un polit talhon! E ben, Jacotin, mon enfant, te vai regalar. E ben, enfin, de qué vòs, tu? La voldriás aquela salsissa, eh? Es pas per tu. Mès non, tira-te de pels passes, se vòs pas atrapar un còp de sabata. Ah, vejam, e ara, ont es aquela padena? Et pendant que Jacouti prépare sa friture, la chatte saute sur une chaise et, s'emparant hardiment de la saucisse, se cache sous la table pour la dévorer. E ara ont es la salsissa? Ah, e ont es passada? E ont es aquela salsissa? Mas enfin, i a pas una minuta èra encara aicí. E digús es pas dintrat, que sache. Coquin de sòrt, de recoquin de sòrt! Me ti pari qu'es encara la gata que m'a fait le còp. E ont es aquela sala bèstia? Ont es, ont es? Minou, minou, minou! Ah, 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 tu es aicí. E ben, te gèines pas. Se la tròbas pas bona la salsissa, te cromparè de crambajon o de bistèc. Aquela garça m'a dejà chapat la mitat. Veni aicí tot de suite. Alors commença une poursuite indescriptible, et ce fut un beau tintamarre. Mès aquò's pas una gata, es pas una gata, aquò's un orrible demon. De ont es passada? Et la chatte, réfugiée sur une étagère inaccessible, regarde le Jacouti d'un air goguenard, tout en achevant tranquillement le morceau de saucisse. Ah, sala bèstia! Me laissarà pas un sol bocinet d'aquela salsissa! Un machanta bèstia! Devala, eh, devala! Sinon te desquilhi! Et Jacouti, aveuglé par la colère, porte un terrible coup de balai à la malheureuse bête qui tombe raide à ses pieds. Ah, tot de mèmes. Aquò t'aprendrà de me pagar, de ta pagar ma fiòla, e del paure monde encara. E a me panar le dinnar, parce que ara vos demandi a me que ieu vau copar la crosta. Et soudain, Jacouti se rend compte que la chatte ne bouge pas. Mès, tot de bon, òm diriá qu'es crevada, e que boja pas. Vese pas que l'agèssi tuada. E ben, seriá pas una colhonada, la Catina auriá pas finit de me cantar las litanias. Vejam. Minon, minon, minon. Minon, minon, minon. Que boja pas. Eh, gato! Boja pas. Ò, aqueste còp i es. E ben, soi pròpre. E me soi metut dins de polidis lençòls. Ui, e de qué far? Ò, i a pas aquí de mièg. Çò primièr, ce qui presse le plus, c'est de faire disparaître le cadavre e ont l'amagar. Véser cossí se passa als jornals, cossí que s'arrengan los criminals. La justícia retròba totjorn las victimas. Jèsus, qu'aquò's complicat, recoquin de sòrt, recoquin de sòrt. Ah, es pas le moment de s'aganhar, eh? I a pas qu'una ressorsa. Me cal manjar la gata. Oh, atal, res a far per la retrobar la victima. E sans comptar qu'aquò me farà un pichòt civet. Pareis qu'aquò remplaça plan le lambi. Et ainsi fut fait. Sans aucun remords, Jacouti fit un civet de la chatte préférée de Catinou. Un civet à s'en lécher les moustaches. Puis il partit vendre la peau au Piaròt. Bref, le crime était parfait. Et pourtant, quelque chose tracassait Jacouti. De qué va dire la Catinou quand trobarà pas sa bèstia? E cossí explicar aquò, surtot aquesta disparicion? Bò, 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 aprèp tot, i dirai qu'es partida en voiatge de nòças amb un galant. Bien entendu, lorsque Catinou arriva à la maison, la première chose dont elle parla, ce fut de la chatte. Ah, adieu, mon filh. Ah, alavetz, te siás plan debrolhat per far le cosinièr? E la gata, ont es passada? Es pas a l'ostal? Jacouti faisait le sourd. E ben, Jacouti, entende çò que te demandi. Podiás respondre, tu pourrais répondre quand je te parle, ont ei la gata? Alors, il se produisit une chose extraordinaire et inexplicable. E ben donc. Jacouti voulut répondre, mais il se mit à miauler. Eh, sabi pas, ieu, miau. De qué? Il y eut un moment de stupéfaction de part et d'autre. De qué dises? Disi pas res, miau. Mès qué racontas? De qué fabricas? Oh, ma perlòta, brrr, miau. Mès te fotes de ieu, tu te fous de moi, non? Mès me nani, ma perlòta, miau. T'asseguri, miau, que sabi pas çò que m'arriba, brrr, miau. Ah, Jacouti, fasques pas l'ase, eh? Que te conselho de te tenir tranquille, tu sais. Mès Catinou, miau. Et Jacouti, sans y rien comprendre et malgré tous ses efforts, miaulait à chaque mot. Enfin, mès qu'es aquela farça? E luònh de far l'innocent, diga-me tot de suite ont es passada la gata, où elle est passée la chatte, eh? Mès sabi pas, ieu, miau. Ah, cala-te, tais-toi à la fin, o te foti un emplastre, eh? Mès enfin, aquò's que, miau, pòdi pas, miau. Mès alavetz, siás ensorcelat, tu es ensorcelé? Oh, se podiá plan, brrr, miau, miau, miau. Oh, Diu, que qualqu'un a getat un maishant uèlh. Quelqu'un t'a jeté un sort. E belèu va far exprès. Tu le fais exprès. Ah, nani, t'asseguri. Brrr, miau. Mès enfin, oh, Diu, i a quicòm qu'es pas clar. Explica-te, explica-te, paure. Mès enfin, cossí vòs, miau, que t'expliqui, brrr, miau? Mès i compreni pas res, brrr, miau. Oh, Santa Vierge, mon Diu, ei l'òme possedat. A un gat dins le ventre, il a un chat dans le ventre. Oh, cresi plan qu'es aquò, mamau. Oh, Diu, mon Diu, mon Diu, mon Diu. Mès dis donc, e i pense. Jacouti, bogre de bandit. De qu'as fait de la gata? Qu'est-ce que tu as fait de la chatte, hein? Alors Jacouti se jette aux genoux de Catilou pour implorer son pardon. Oh, ma perlòta! De qu'as fait de la gata, te? Miau! Eh? Ma perlòta, te demandi perdon. De qué? Miau! Mon Diu! Ei jo qu'ai tuat la gata, mamau! Mon Diu! A tuat la gata, aquela canalha! Oh, Senta Vièrge! E ont l'as gitada? Où c'est que tu l'as jetée? L'ai manjada, mamau! Tu l'as mangée? Oh. Ai! Aquel ladre! Mon Diu, que soi malurós, que je suis malheureux! Fica-me le camp! Va-te'n! Je veux plus te voir! Jamai de ma vida t'auriái cregut capable de far un crime parelh! Vai-te'n, te disi! Va-te'n, te disi! Fot-me le camp! Eh ben, eh ben, en voilà du bruit. Alors, qu'est-ce qui se passe ici? Mon pauvre Gilou, tu tombes à pic. Arrête cet individu et mène-le en prison de suite. Qui ça, le Jacouti? Oh. Qui ça, et pourquoi faire? Arrête-le, je te dis. Fot-le de suite en gabinhòla, amb un cadenàs solide, avec un solide cadenas. C'est un bandit dangereux. Oh. C'est un assassin. C'est un anthropophage, je te dis. Non, sans blague. Et qui c'est qui l'a mangée? La gata! Il m'a mangé la chatte, il a tué la chatte, il en a fait un civet, pauvre. Ah, ben là, vous me rassurez quand même. Elle est bien bonne, celle-là. Ah, c'est pas le moment de rigoler, hein? Arrête-le, te disi. Arrête-le et mets-le en gabignole, ou à picaillère, ou à la guillotine. Aquel monstre, ce monstre. Calmez-vous, calmez-vous, et pas si vite, hein. Gilou, tu refuses de faire ton devoir? Non, madame Pifrette, non, mais enfin, il me semble que le délit incriminé ne tombe pas sous le coup de la loi. Eh, mais c'est atal, si les tribunaux, ils veulent pas faire la justice, je vais me la faire toute seule, moi, la justice. Pardon, pardon, pardon. E serà l'enfant. Ah, non, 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 non. Ah, Gilou, al secors! Miau! N'abandones pas! Voyons, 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 du calme là, du calme, là, madame Pifrette, taisez-vous. Oui, examinons la situation à tête reposée, hein. La minette, la pauvre. Oui. Écoutez, si vous le voulez, je vais arbitrer le litige. Oui, voyons. Vous dites que Jacouti a tué votre chatte et qu'il l'a mangée, n'est-ce pas ? Oui. Et vous réclamez un châtiment. Ah, plan segur. Bon, mais au préalable, avez-vous des preuves ? Des preuves ? Oui. Mais n'ai pas besoin, j'en ai pas besoin. Il a avoué. Ah, ah, ah. D'ailleurs, as pas qu'a le far parlar, tu n'as qu'à le faire parler, pauvre petit. Bon, allons voir. Voyons, Jacouti, je vous écoute. E que vòs? Miau. Que te digui? Miau. Tu vois, hein ? Quoi, quoi, quoi ? Mais qu'est-ce que ça veut dire, ça, voyons ? Que ça veut dire que la chatte, il l'a dans le ventre et que ça, il serait difficile de dire le contraire. Mais voyons, mais il l'a pas avalée vivante tout de même, cette chatte. Qu'est-ce que vous racontez là ? Mais n'a fait un civet, il en a fait un civet, pauvre. Bon, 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 bon. Alors, sérieusement, ça serait comme qui dirait de la sorcellerie, quoi. Non, ça me le semble bien, mon Dieu. Oh, mais ça alors, mais dites-moi, ma Catinou, ça me semble plus grave que la mort de votre chatte, ça. Mais vous voyez pas si votre mari est condamné à miauler, là, toute sa vie, non, vous vous rendez compte ? Eh, mais mon Dieu, nous n'aurons pas fini de rigoler, mon Dieu. Voyons, voyons, pensez un peu, alors. Vous voyez une vie entière avec un mari qui miaule, vous ? Oh, ei vertat, aquò c'est vrai, ça, mon Dieu. Alors, qu'est-ce que vous allez faire ? Oh, que vòs que fasse? Qu'est-ce que tu veux que je fasse ? Eh oui, il y a qu'à attendre que ça y passe. Ah non, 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 ça, vous pouvez pas le laisser comme ça, hein. Il faut aller consulter un spécialiste. Mais i pensas pas, i pensas pas aller dépenser encore 1000 francs. E qui farà l'especialista s'es ensorcelat? Ah, y a pas, il faut quand même trouver quelque chose, voyons, alors, on peut pas. Oh, aquò es tot trobat, le vau menar a la Flibustina, la sorcièra, per le far desensorcelar. Oui, c'est pas mal, mais enfin, et si ça réussit pas ? E s'aquò reüssís pas, tant pis per el, après tot. E soi ben abituada a l'entendre repotegar, m'abituarai a l'entendre miaular. Mais per el, pour cet assassin, per aquel chapaire de gatas, ça sera qu'un juste châtiment. La voix de la minette, elle le poursuivra comme la justice poursuivant le crime, et jusque dans la tombe, comme l'œil de Caïn. E a voir, es que l'auriá pas panat, il l'aurait pas volée.